السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا كاع بخير وباحسن الاحوال. donc اليوم بغيت نهضر بطريقة مختصره. بزاف البنات شفتهم première année deuxième année كونوا باغيين يتعلموا ال toucher vaginal parce que هي la base تاع la sage-femme، هي العينين تاعها. donc يكونوا مازال عندهم هكا تخليطه. donc هاد الطابلو حطيه قدامك، c'est vrai هو هذا score de Bishop. وشنو هو score de Bishop؟ score de Bishop نستخدموه باش نعرفوا est-ce que نديرو la femme déclenchement artificiel de travail ولا مازال، est-ce que ال col نتاعها راه favorable ولا défavorable. على حساب هاد les étapes نشوفو ال col كي راه، اذا كان plus de 6 ولا قل من 6. بصح انا راح نهدر اليوم، راح نستخدمو باش نعرفو la toucher vaginal. toucher vaginal انتي دخلتي les الاصبع تاعك، واش تحوسي اول حاجة على ال position تاع le col. la position تاع le col est-ce que راهي postérieure، médian ولا antérieur. خلينا من هادي centrée، راه postérieur، intermédiaire، médian ولا antérieur. bon لازم تعرفي حاجة، la plupart نتاع les femmes اللي في PMI يجو un col postérieur ولا un médian. قليل وين تجي la femme عندها un col antérieur، presque ما كانش postérieur ولا intermédiaire. bon عرفتي ال position، رواحي نروحو longueur. longueur دخلتي الصبع تاعك، تشوفي تقلبي كيما نقولوا المحيط نتاع le col، est-ce que راه long، mi-long ou bien court. Presque تانيك toutes les femmes عندهم un col long ou bien un col mi-long. هادي ما راناش نهضروا على pendant le travail، خلينا ماناش pendant travail، رانا pendant grossesse. جات la femme وراكي ديري toucher presque نقولوا premier trimestre. Ça y est consistance ما نحوسوش عليها، non في الاخر ما نحوسوش عليها. Position، longueur، consistance نحوسو عليها pendant travail. لازم نعرف كي راه ال col تاعها، est-ce que souple، mou. علاه نعرفو consistance؟ Parce que نشوفو ال col souple par exemple يدير dilatation بالخف، يعني كي راح نديكلونشي la femme راح تصرا dilatation بالخف، ماشي كيما une femme عندها un col rigide. نروحو تاني l'ouverture، هذه مهمة. سما par exemple تجي la femme تكتبي لها un col postérieur long presque يكون fermé، راهي في pendant grossesse لازم يكون fermé. اذا ما راهش fermé la femme راهي دايرة rupture prématurée des membranes، راهي دايرة RPM، يعني avant le travail صرات l'ouverture نتاع le col. سما قلنا لازم يكون fermé. ولا par exemple تكون une grande multipare يكون un col à la pulpe ou bien un doigt. كاين des femmes multipares عايشين بال béance تاع le col. Présentation تاع la présentation تاني كنحوسو عليها كي تكون à terme. Par exemple نشوفو la tête نتاع ال fœtus في ال présentation céphalique، est-ce que راهي haute et mobile، est-ce que راهي تفيكسات في le bassin et cetera. هذه هي باختصار كيفاش ديري un toucher vaginal. Merci البنات، ان شاء الله يكون فاتكم الفيديو. الى الملتقى.